si te dijera que la muerte no es inevitable para todos? Existe un ser que ha hackeado el sistema de la vida, la medusa inmortal. Cuando esta criatura envejece, se enferma o se siente amenazada, simplemente revierte sus células a su estado más joven. Imagina que un anciano pudiera volver a ser un bebé cada vez que quisiera para empezar de nuevo. Teóricamente, este animal puede vivir para siempre. En un universo donde todo tiene un final, ella es el glitch en la Matrix. ¿Qué harías tú con una vida eterna? Suscríbete a Pensamiento X para cuestionar tu realidad.